апас күгіндегі көңелдегі қолыңдағы йылдыз яқтырақ. Қазір Опас районы журналистлары мен шундай мотор бинада ішлейшек. 1972 елда оқ түзілген бұла, мұңаршы түзіклендірілмеген. Бұл ремонт ясағаннар. Бүгін журналистлар бірлігі рейсі Илшат Әминов район корреспондентларының яңа іш шартлары біле танышты. Әлбәттә, енді бұл бик зор қазаныш, бұл зор көрініш, чөнки менә бұл хәзер мында урындарда эшли торган, масса күләм шараларында эшли торган журналистлар, аларның функциялары бик үсте хәзер. Чөнки алар информация да җиткерәләр, алар тынычландыралар да, алар киләчәккә омтылышны да булдыралар. Биредә Йылдыз газетасы һәм Опас хәбәрләре телевидениесе редакцияләре урнашкан. Быел газета чыга башлауга 90, ә телевидение ачылуга 15 ел. Шушы еллар дәвамында 17 хезмәткәр Опас яңалыкларын халыкка тиз арада җиткереп тора. Моны район җитәкчелеге дә югары бәяли. Алар бинаны яңарту тәкъдиме белән республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать итә. Бергәләп 5 ай дигәндә ремонт ясалада. Шундый матур здание на ремонтансы. Безнең телевидение газеталарыбыз нығырақ һәм тағын да асылырақ, матурлақ сюжетлар ясап, матурлақ газеталар шығарып, әлбәттә инде халық көбірек келіп, өзінің болған яңалықларын, әлбәттә өздерінің кесілерін қалдырып кетер деп шығанып қаласы келеді. Мен енді статусларға қоя башладым бит инде шушындай бина, ул кеш біле біздің Опасство информ яна, бина біз яна, мен аязаларын сіз бейрамге келген көбік келесі, бізге де шундай условилар керек. Опас башлы, хазір жерлі хакимиетінің редакциялар білен мұндай оңышлы қызметтәшілік өрнәкләрі башқа районларда да барлыққа келген. Оқтаныш районында шундай іш башланды, Буа районында башланды қайып тұрам мен. Бұл бик матур вақа барысты да, хәр бір районда мен әшті іш бару, бик сурай бұл. Мен әті башлап жіберушілерді мен біз көреміз Опас районы, ішек матур үшіні жырып шығырған, башқарып шығырған. Хәм ол өрнәк болып тұрсын деп әйтәбіз. Көргенігіш ша телевидение қызметкерлері үшін заманша студияда болдырылған. Хәзір біреде заманша жиһазлар, оңайлы шартлар барада бар. Қалем тебірету һәм ижат ету үшін менә деген мөмкинлік. Районда 20 мінге яқын кіші яши Йылдыз газетасы һәр үшінші йұртқа келе социаль шілтерлер һәм сайт аша исә яңалықлар белән 45 мінләп кіші таныша. Опас хәбәрләре біздің канал яңалықлары белән дә хезмәттәшлек итә. Хәзер контент сыйфатын яхшыртырға яңа мөмкинлекләр барлыққа килде. Индилә Хөсәйінова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.